Hola seres, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Bienvenidos a un video más de Andy's Time. Bueno, yo soy Andrea y el día de hoy va a ser un unboxing de unos libros que me trajeron, que me compró mi papá. Yo sé que me los compró, pero sí que todavía no los pagó. Así que bueno, si me siguen en Instagram ya saben cuáles libros son. Y si no me siguen, acá abajo les voy a dejar el nombre. Y también acá abajito les voy a dejar otro video. En la descripción de este video les voy a dejar unos links para otros videos míos, para que los vean y ya saben. Bueno, y vamos con los primeros. Bueno, los primeros son 5 chicos. Miren, tengo este que dice: ¿cómo conseguir una lectura eficaz? Y aquí yo estaba leyendo tenía un papelito aquí, pero quién sabe quién lo quitó. Bueno, y aquí está este que dice: ¿cómo fomentar las actividades de convivencia a través del juego? Y este, como dice, juegos a aprender a compartir, a cooperar, a reforzar, a todo. También tenemos el desarrollo de la destreza manual y lenguaje, juegos, canciones, poesías, etc. ¿Ya lo ven? Ahora, quizá, ¿cómo desarrollar los valores a partir de la literatura? Y el último, el desarrollo de la destreza manual y lenguaje. Bueno, ahora vamos con otros. Siguiente, a ver, espérate. El siguiente es este que dice Cosmo Plus. Dice enciclopedia temática. Está muy pesado. Y como ven, yo les puse un billetito que le robé a mi primo. Bueno, no le robé, dije, te lo voy a robar. Dijo, agárralo. Y bueno. Ok, está muy pesado. Miren. Tiene álgebra, geometría, estadística, computación, internet, astronomía, física, electricidad, electrónica, química, el cuerpo humano, biología, botánica, zoología, geología, ecología, atlas, geografía general y gramática española. Miren, para que vean el menú. Perdón, es que está muy pesado. Y aquí está el menú. Que dice álgebra. Demonios. Álgebra y todos los demás. Ahora tengo que cuidarlo muy bien porque mi papá no me lo ha pagado. Aquí está álgebra. Y lo que yo estoy leyendo es computación. Miren. Estoy leyendo computación. Porque es lo que yo quiero estudiar. Lo lamento, es que está muy pesado. Y miren cómo son las hojas, o sea, es como unas 4 o 3 de un libro normal o un libro chico. Y yo voy en la página 266 y la sección de computación empieza en la 261. Entonces ya llevo como 5 o 4 páginas. Y bueno, todavía me falta mucho por seguir aprendiendo. Y bueno, ok, ese fue un libro que fue de temática. Y vamos con otro. Este lo voy a dejar aquí porque ahorita voy a leer algo. Bueno, vamos con uno de mis favoritos aparte del de temática. Y es este. Que este viene en una caja. Y viene en una caja y de cocina, como pueden ver. Cocina. Y ya sabrán por qué es mi favorita. Es que yo no sé mucho de que me gusta la cocina, pero quiero aprender. Y ven platillos súper ricos, la verdad. Los ves y dices, wow. Mira. El niño tiene una cara muy rara. Pero bueno. Miren, día de receta de cocina. Y
Lo abres y viene esto. Es mi primer unboxing, perdón si no se los voy a enseñar. Okay. Y vienen como de cómo usar utensilios, pimientos, cómo rallar queso, cómo cascar un huevo, cómo montar la nata, cómo amasar, cómo decorar la manga pastelera, de mucho vino. Y ahora ya empiezas aquí, platos para llevar y recetas de picnic. Ay, miren, aquí ya vienen. Miren. Ay, ¿quién es? Pizza, viene pizza. Y este es el libro de cocina. Bueno, vamos con otro que también es muy pesado, como el anterior. Pero no por eso no se los iba a enseñar. También viene en una caja, se llama Aprender con Éxito. En esta caja, chiquita. Y está súper padre. Es azul con dorado. Ok. Vamos a leerlo. Miren, vienen con un disco, con un cassette. Bueno, creo que es un disco, no sé si sea cassette. Porque ya borró cassette. Está pesado, sí. No me gustan esos libros por lo pesado, pero sí me gusta lo que tiene de contenido. El aprendizaje, la inteligencia, bla, bla, bla. Aprende a aprender, aprende a hacer. ¿De qué viene? Es como que el cerebro, cómo se produce el aprendizaje, formas de aprendizaje. Tienen muchas cosas. ¡Woo! Y ya tengo 7 minutos con este video. Y bueno, vamos con otro. Dejen guardo todo porque si hijo no es papá y mi mamá me regaña. Bueno, aunque está trabajando en este momento. Ay, bueno, voy a hacer un pequeño corte en lo que meto todo. Ay, chile, está grabando. Ya está el de Aprender con Éxito. Ahora vamos al de la cocina. Y ya está el de la cocina. Ok, ahora acompáñame. Ok, la tele. Clarence. Ok. Ah, demonios. Miren, hay una cajota aquí. Esa caja no la voy a llevar para el cuarto, obviamente. Ay. Ok, aquí está la caja. Vamos a quitar esto. Esto venía aquí. Cosmo, también es Cosmo Plus. Tutorial online. Ocepedia 2.0. Sepa. No los he abierto, la verdad. Ay, son discos. Ah, no. Miren qué extraño. Lo abres y abres esto. Y esto. Y... ay, mira, si viene un disco. Y solo es esto. Y el otro. Yo digo que también es lo mismo, ¿no? Sí, miren, es lo mismo. Ok. Ya vamos 9 minutos. Miren, hasta de inglés viene. Cassettes. Bueno, discos. ¿Qué vamos con esto? Tengo que acomodar todo esto. Ay, no, ahí vienen los pesados.
matemáticas resueltas. Me ayuda para la escuela. Y inglés, pero normal, un libro normal. Ok. Viene este también, aprender a aprender. Ok, ya me lo acabamos. Ay, no. Ay. Viene uno de ciencias sociales. Pesadote. Ya van 10 minutos. Y ok, vamos con el último. Ah, no, solo todavía falta un biblioteca multimedia. Que viene de, miren, de Atlas. Viene de cuerpo humano. Viene de mucho. Viene de mucho. Y ahora sí, el último, que es el más pesado. No lo sé, muy pesado. Ya viene en la caja. Es de México. Enciclopedia de México. Y bueno. Bueno, sales, aquí dejamos el video del día. Y miren mis manos. Ya no aguantan con tanto libro pesado. Bueno, espero que les haya gustado el video. Denle likes. Suscríbanse si quieren, comenten, no estoy obligando. Y pueden recomendar mis canales a sus amigos. Y chao. No, es mentira. Bueno, por tanto es el video muy largo.